Kơ bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, kơ mơi anei kiăng klei ruă ruê, kơ klei tui duah tui tơña kơ ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng tăm brei tăm dih, ayŏng ƀuôn brei ta, mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam, tui duah tơña. Wăt kơ klei anei wăt tơ̆ng čar tač êngao kơ kai mơh. Yua anăn klei anei ta ƀuh, wa ñu, yua dah lu ayŏng adei ta lĕ đa lĕ kah Yuăn. Đa nao lĕ dah hiưm pă lĕ, ƀuh ƀuh ƀing Jrai ta nao, bruă Jrai ta. Lu mŭt tơpul Yuăn, đa mŭt Công giáo, đa lĕ ƀing Phật, đa anei dih yơh. Anăn tui ih ƀuh ayŏng adei ƀuôn sang ta, tui duah tui tơña hiưm pă tui ih ƀuh ñu iêu chiến trường quốc tế lĕ. Ñu ruah mnuih mơh, ƀiădah hiưm pă. Dŏ anăn snei wa ñu. Tui si kâo ƀuh hŏ. Tui si kâo thâo. Êlâo kơ ih blŭ, êlâo kơ ih pia, hlei pô blŭ, hlei pô lač. Brei ñu dlăng êlâo. Ñu ksiêm êlâo, ñu thâo yơh. Tơdah êlâo kơ ñu blŭ yơh mơh. Bi tơdah ñu mŭt ksiêm mơh, dŏ anăn jing. Čiăng lač ñu mâo thâo yơh. Si kâo pia ksiêm. Ih dlăng. Ñu pia anăn, dŏ arăng pia anăn. Hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo toàn cầu. Ƀuh yơh, toàn cầu. Sa, dua, hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế tại Hoa Kỳ, Washington DC. Anăn yơh. Anăn. Ih hmư̆ jih dua anăn, ih thâo yơh. Tar ƀut rŏng lăn, tar ala čar điêt prŏng. Ih mơ̆ng ih wang, amâo mâo lŏ sŏt sa. Snăn jing jih ƀơi anăn si ngă. Anăn dŏ ih đăo, toàn cầu ñu pia. Công giáo hĕ, Phật giáo hĕ, Cao Đài hĕ, Hòa Hảo hĕ, Phúc Âm hĕ, Trưởng Lão hĕ, vân vân và vân vân, lu lĭt, lu lĭt nao mŭt anăn. Ih thâo hĕ. Snăn, kơ jih klei anăn, ƀiădah, drei ƀuh anăn yơh wa. Arăng nhắm vào kơ năm tỉnh Tây Nguyên, hlei pô jing trung tâm ñu pia, đầu não, dŏ klei arăng bi kƀĭn, hlei pô drei ƀuh, arăng nhắm jing tinăn jing dưm Y-Pum Ƀuôn Yă, ih ƀuh yơh. Bi Y-Pum Ƀuôn Yă. Phung ƀơi anăn ƀă tơ djiê mnuih, msĕ si phía Bắc ih ƀuh yơh. Phung Hmông dŏ arăng čăm djiê ti đồn công an. Ƀiădah, djuê ana gơ̆ nao hưn. Mnuih đích thân mnuih gơ̆ tăm arăng kăn dưm lei mơh. Rup phung anăn dŏ hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo, dŏ toàn cầu, dŏ quốc tế, dŏ Hoa Kỳ, arăng mâo dưm mâo ti krah. Arăng dưm hlei pô, Y-Pum Ƀuôn Yă anăn, snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Snăn, đa lač phung drei nao êpul hŏng Yuăn. Ih ƀuh yơh. Đa lač phung drei msĕ si drei ƀuh. Aga gơ̆ nao hŏng êpul msĕ si ñu dŏ đăo Phật. Đăo Phật đa. Ñu lač. Ƀiădah jih dŏ anăn, găp anei jih pul. Phung amĭ ama, amĭ anei prŏng ayŏng amai adei brei diih dlăng nik. Kâo čiăng bi hmô snei. Msĕ si sa êlan arăng mkra kơ drei êbat. Arăng mâo ruah ih êbat jơ̆ng. Amâodah arăng mâo ruah ih đĭ ô tô. Amâodah ih đĭ êdeh wai. Amâodah êdeh Honda. Djăp êdeh ih dưi nao jih. Kể cả wăt phung kpiê ruă. Kể cả hlei pô nao êlan anăn dưi jih yơh. Ƀiădah jih bruă anăn. Msĕ si ñu pia, hđeh sang hră ăt dưi êbat, êdeh prŏng dưi êbat. Mnuih êwiên êwu, khă ñu dưi nao, nao jih yơh. Êlan arăng mkra kơ jih jang mnuih êbat. Snăn mơh anei, jing hội nghị tự do tôn giáo quốc tế tại Hoa Kỳ, jih jang toàn cầu, dưi nao bi kƀĭn, dưi nao hưn kơ jih jang bruă anăn, msĕ snăn. Snăn, si ñu nao, Êđê, si ñu nao. Ñu nao hưn bruă drei, ñu nao hưn bruă ñu, ñu nao hưn bruă yang ƀuôn drei. Hlei rup ñu djă, msĕ si drei ƀuh Y-Phĭng. Ih ƀuh, diih thâo. Rup Y-Pum Ƀuôn Yă ñu djă. Y-Pum krư̆ anei lĕ, kâo brei diih thâo, găp anei jih pul. Ăt ih dlăng leh tiểu sử Y-Pum. Ih dlăng leh tiền sử Y-Pum. Jing krư̆ tal dua anei. Bi krư̆ tal sa ti thŭn 2001 dih. Truh kơ thŭn 2009 kơ wĭt jing 8 thŭn. Nao akâo klei êngiê klei đăo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn dŏ Y-Pum čiăng. Bi anei krư̆ tal dua. Ñu mă thŭn 2018. Ñu lŏ mă krư̆ dơ̆ng thŭn 2019, mâo án chính thức, snăn krư̆ ti Gia Lai 14 thŭn, nao msĕ snăn. Snăn mơh, kơ bruă anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Ñu nao, ya ñu mnao, ñu nao hŏng Yuăn, msĕ si kâo lač êlan, êlan arăng êbat quốc tế, arăng pŏk êlan toàn cầu nao jih yơh. Ƀiădah ñu dê, ñu nao văn phòng ñu. Ñu nao đại diện kơ sắc tộc Tây Nguyên drei. Snăn yơh. Ih ƀuh, nao msĕ snăn phía Bắc leh pô jing Mông. Miền Nam leh pô msĕ si phung Cao Đài, Hòa Hảo. Ih ƀuh yơh, phung anăn ñu. Cao Đài leh, phung Cao Đài dŏ 1927, 26 dih ară yơh. Arăng amâo yap ôh dŏ ară anei, msĕ si drei Tin Lành dŏ Gordon Smith anei ară yơh. Arăng amâo yap ôh Tin Lành dŏ ƀuôn Êa Sah. Aê Sdrak Kiki Êban, Tin Lành bù nhìn gơ̆, ih dlăng ih thâo yơh. Kua hô ñu dưm. Kơ tinăn kmŭt nĕ dŏ bi mdjiê drei. Snăn mơh anei. Găp anei jih pul ah. Ñu nao sa êlan. Hđeh sang hră, ñu dưi êbat êlan anăn. Kơ ñu nao, ñu nao sang hră, êlan anăn ñu êbat. Ƀuh mơh. Phung nao ba hma, kơ ñu êbat. Ăt êlan arăng ngă anăn mơh. Ñu êbat ñu nao ti hma ñu. Phung msĕ si nao sang čơ, ti êlan ñu êbat, ăt êlan anăn mơh ñu nao sang čơ ñu nao blei ya, dŏ ñu čiăng blei. Blei djam tam, leh blei čhum ao ñu wĭt. Snăn mơh drei. Brei diih săng, găp anei jơpul. Brei diih ksiêm. Êlâo kơ diih čiăng lač, ƀudah êlâo kơ diih čiăng pia, êlâo diih čiăng blŭ. Diih dlăng êlâo. Snăn ñu nao jih jang. Hŏng pô ñu nao. Jing drei, hlei pô kơ anăn, jing ñu mâo đa Yuăn, đa Êđê, đa Kur, đa Lao, drei nao mbĭt. Nao tuč ñu văn phòng ñu, drei văn phòng drei, găp anei jơpul. Snăn, kơ jih klei anăn, ih dlăng anăn arăng msĕ si kâo lŏ wĭt mơ̆ng phŭn. Arăng bi anăn leh, ñu pia hội nghị tự do tôn giáo, hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo toàn cầu, jih jang rŏng lăn. Msĕ snăn. Snăn dŏ anăn, wa ñu. Ok. Ñu anăn bơni ih lu, anăn ƀuôn sang ta hơnei ñu tŭ jruk lian. Ñu hriê tăm brei, hriê tăm dih, anăn mâo mơ̆ng Việt Nam dih, tơña rei kâo. Đa leh hiam lĕ, găp ta mă bruă mơ̆ng đưm đă rao dŏng rô anei rei kơ Yuăn. Tui kâo pơblang, msĕ tơ ih ră anei mơh. Arăng ngă sră lian, ƀu djŏ arăng ngă kơ ƀing tơpul đăo ôh. Arăng ngă sră lian, ƀu djŏ arăng ngă ƀing tlĕ dŏp ôh, arăng ngă kơ pih plang tơpul mnuih. Samơ̆ pô anih ñu yua Washington DC dih lĕ, pô anih arăng pơdah kơ soh. Pô hlei ngă sat. Yơh, yơh. Jrai ta, Đê, nao pơdah kơ bruă, hlei ngă sat Jrai ta mơh, Đê ta mơh. Ƀu Yuăn ñu pơdah bruă Yuăn ñu. Anei yơh. Yơh leh. Ƀing čar Lao ñu pơdah bruă čar Lao ñu, ƀu djŏ ñu pơdah bruă Tây Nguyên ta. Yơh, yơh. Yua dah jơlan lĕ quốc tế ñu thâo ruah mnuih ñu. Ñu thâo chiến trường quốc tế lĕ, pih pang bruă. Ñu kuar pih pang, pô hlei ngă bruă djŏ, pô anăn ñu srăng pơdah. Yơh, yơh. Yua anăn ta ră anei pih pang ană ƀuôn sang ta năm čŭk lian, leh năm tual ôh. Mĕt anei, ayŏng anei, pô hlei nao truh pô anăn ta bơni kơ ñu. Yua kơ ta bơni kơ ñu, tui ih ƀuh mă rup. Ih ƀuh ƀĭng ya ih, ƀuh gah tlei đăo. Ƀuh ană ƀuôn sang tui, ih mă yem, mă mŏk. Pơdah rup pơdih mơh mă mar. Su ben. Dôk pơdah rup ƀuh pơdih mơh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh mơ̆ng đưm đă rah hlâo ayŏng adei lĕ krŭ, krŭ. Yua kơ lĕ, ƀu kŭt nao hŏng Yuăn. Ñu thâo mâo rup. Quốc tế lĕ ñu pơdah lĕ, mâo rup kơ thâo mâo pĕ. Yuăn pia nói có sách mách có chứng. Arăng thâo, arăng ƀing Mi, quốc tế ñu ƀu djŏ, ñu ƀu thâo arăng ngă sat, ñu thâo. Săm chính thức pran jua arăng pơdah mơh. Yơh leh. Ta sŏng mơh. Tơ anei ta ƀuh anăn thŭn 2022 anei lĕ jing arăng kñăm kơ mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta hŏng. Nă, ih ƀuh yơh. Nă, snăn. Yua anăn. Anăn ta lĕ anei dua ayŏng adei kơ mei anei kiăng bình luận, ră ruê klei kơ ană ƀuôn sang ta năm čŭk lian ôh, pih pang bruă. Hlei nao truh. Khă dah hđeh tŭ kah dah khua drei ta bơni tơ ñu. Pô bruă mĕt wa khua mduôn dah hlâo dih bruă ñu ngă tŭ anăn ñu. Tŭ anăn yơh. Tŭ anăn kơ dưi ngă. Pơ ta dah ngă kơ tlưn anăn kơ anăn dôk. Yua anăn kơ ta mâo tlei tui, mâo tlei knăp. Yua anăn tha anei mâo ayŏng adei ta ră ruê, mơ̆ng đưm, mơ̆ng ta brei ta mdih ruê anăn. Ƀuh bruă ta anei ta čăt dŭn klei tlôn. Anăn kâo mâo ră ruê. Hlei biăp dŭn tlôn ta ƀing pai ruă gơ̆. Ƀing khŏ gơ̆ biăp pai ruă. Biăp dŭn tlôn, đang biăp nao pnăp yơh. Đa lĕ ƀuh kâo čơkă lĕ, pơ anei kơ lĕ dih tlôn pap ñe mĕt wa. Bruă anăn arăng mâo biăp dŭn tlôn. Đa ih biăp dŭn tlôn, arăng yap ih ƀing krŭ, ƀing khŏ anăn. Leh ƀing huĭ kŏ gơ̆ ƀu thâo krăn, lăn thâo krăn gơ̆, ñu biăp thâo jih jlan dah. Yua anăn ta mă bruă. Ta thâo lăng nao pnăp đuč. Gơ̆ bruă pơtlôn. Ta leh bruă kah. Mâo khua ta pô, kiă kriê pô, lăn čar pô. Ta tui yơh. Tui wĭt yơh. Nă, snăn. Snăn dôk wĭt anăn hŏ. Bi msĕ si ih lač kơ nuê anei wa ñu. Đa bruă anei, đa bruă dih, đa bruă dih ƀu djŏ. Dŏ anăn jing cái sự sắp xếp arăng dăp brei leh kơ drei. Brei drei ktuê djŏ msĕ si kru anăn yơh, êlan anăn yơh. Djŏ mơh. Bi tơdah msĕ ih lač wa ñu. Lu leh, sui leh. Anak Đêga ala tăp ngĭ čiăng drei dôk djiê. Việt Minh dôk bi rai, dôk krư̆ đăl, dôk čăm, dôk biêng anei yơh. Ƀiădah drei ƀuh thậm chí msĕ si hlei lĕ. Dŏ Y Nguyen Knul anei yơh. Si ngă gơ̆. 18 thŭn arăng amâo thâo ôh. Anei mrâo anei mbĭt hŏng pŭm anei lŏ mâo hĕ anăn. Mrâo anei đuč. Mrâo anei đuč dah 10 čô mơh. Ya 10 čô anei arăng krư̆. 10 čô anei arăng djiê. Êbeh êtuh, êbeh êbâo anăn snăn găp anei jipul. Kơ jih klei anăn. Snăn jing msĕ si kâo lač kơ nuê. Ih ƀuh yơh wa ñu. Drei nao sang hră. Drei dê, drei ktuê êlan leh arăng ngă anăn mơh. Ƀiădah drei mŭt sang hră, drei truh sang hră. Nao hma, truh ti hma drei, drei ktuê êlan anăn mơh, truh hma drei, drei wĕ hma drei. Snăn mơh kơ jih bruă anăn ƀuh yơh. Čiăng msĕ si bruă anei. Ñu pia kơ kâo nuê drei plah wah hŏng kbŭt čar gŭm. Snăn hlei pô thâo drei hlue êlan anăn. Ƀiădah drei nao kơ bruă drei nao tuč. Nă, snăn yơh kâo dôk mĭn jih jang bruă phung găp nuê jipul ah. Brei drei ksiêm mĭn, brei drei dlăng. Ñu pia đăm drei ƀăk ƀai, đăm drei ƀuah ôh. Leh anăn msĕ ih lač wa ñu. Bi bruă anei, si ngă ñu, kâo amâo thâo ôh, dah snăn kâo kdŭn tluôn. Ih kdŭn tluôn, jing ih ƀuh kâo mô̆ ih lŏ. Ka lač kdŭn tluôn, ih wir dlăng kơ ƀuôn sang ih dŏ ƀuôn Gômôrơ, pui ƀơ̆ng anăn. Ih jing boh tâo hra. Anăn jing ñu pia dŏ ênuk đưm dih, thời An Điển dih, ênuk đưm đă dih. Bi dŏ thời buổi bây giờ, ară anei hĭn, amâo mâo lŏ jing boh tâo hra. Năng ai mâo độc, đầu độc yơh, tơdah ih wĭt. Ih wĭt bi Kur, mnuih hĭn Yuăn nao mă tlĕ mdjiê tinăn. Ang tinei lĕ, trình trường duy nhất, ăt mă ba wĭt leh mơh. Tinăn ba jai, anăn jih dŏ klei anăn, ih phải xác minh ih pô. Ih ksiêm ih pô, ih dlăng ih pô, djŏ mơh hĕ anôk anei. Amâodah amâo djŏ ôh, tơdah djŏ brei ih hluê. Tơdah amâo djŏ ôh, wĭt mă lăn ti Kur, anei jing lăn Kur, amâo djŏ lăn ala Việt Nam. Kâo amâo djŏ quyền công dân Việt Nam, kâo amâo dưi nao mă, kâo amâo dưi ngă bruă anăn ih mĭn snăn. Leh mbloh. Ih nao lăn anăn si ngă. Si kbŭt čar gŭm ñu lač kơ ih. Si rŏng lăn ñu lač kơ ih. Ih mnuih Việt Nam ih nao đòi ti Kur jing ih mnuih khủng bố. Không khác gì dơ̆ng Afghanistan, Pakistan nao đòi ti Syria. Ih jing khủng bố, leh ih jing khủng bố amâo lŏ mâo pô čiăng kơ ih ôh. Snăn brei ih mĭn êlam găp anei jih pula. Snăn mơh kơ dŏ klei anei. Tơdah drei thâo ƀuh êlam, drei ksiêm êlam, drei bi mni. Si ngă drei bi mni, drei ƀuh mnuih ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ăt dôk krư̆ đăl. Ñu mâo anăn ti quốc tế. Jăk yơh, mơak yơh, bi dah Việt Minh ñu mdjiê, cộng sản ñu bi rai. Ñu pia Đêga lač luč mnŭ duah mlâo, luč asâo duah ku, anăn mâo leh. Tơdah ih mdjiê pŭm amâodah jĕ aguah krah mlam, arăng thâo leh. Ih ƀuh yơh, snăn Việt Nam ñu srăng mâo kđi prŏng hŏng kbŭt čar gŭm leh, hŏng djuê ana anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Anăn yơh, snăn drei bi mni, pô nao hưn, pô nao bi mtruh, kâo dôk mĭn kâo snăn wa ñu. Kâo amâo mâo lŏ ăl ôh. Kâo klei mĭn kâo. Ƀiădah, bi dŏ êlâo, drei ƀuh si ngă, amâo mâo tuôm truh, amâo mâo tuôm thâo ôh, luč mơ̆ng kru, mơ̆ng êlam, msĕ si ti gia đình, kâo tuôm lač lu blư̆, luč pơ kpur gŏ jing. Ngă lač dah, dah ngă truh leh Nguyễn Knul. Truh leh lu pô mkăn đa đa, msĕ si Ama Knap anei, ƀuh yơh, msĕ si Pher anei, msĕ si ih anei. Lu lĭt lu lĭn tăm ih. Ƀiădah amâo mâo arăng thâo ôh kơ ñu lah. Arăng thâo, UN ñu thâo, quốc tế ñu thâo. Ƀiădah ñu amâo mâo bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng, arăng mă krư̆ ih ti anôk, anăn ih ti anôk, ƀô̆ ih ti anôk, ñu amâo jhŏng hưn ôh. Ñu pia tội vô khống, ñu kčŭt Việt Nam ai mang, ñu amâo mâo nao. Ñu pia ngă brei bruă ai mang. Snăn bằng chứng cơ sở pháp lý, ñu thuê luật sư, ƀuh ƀô̆ ih, leh mâo hră krư̆ ih, leh mâo thực tế dŏ dô anăn kâo ñu ngă kbŭt čar gŭm. Djŏ ai mang ôh, djŏ ih lač mă, kâo ngă ih anei. Kâo nao hưn Washington nao Nha Trang ih, arăng brei ih, không có đâu. Ƀuh rup. Amâo ƀuh ôh, amâo mâo rup, amâo mâo mnơ̆ng nọ. Snăn jih klei anăn, brei drei mĭn êlam ƀiă, djŏ ih đăl blă ôh, djŏ ai mang ôh. Snăn jih klei anăn wa ñu. Ñu dleh snăk. Kơ klei kđi čar, kơ klei ñu pia dŏ lăn ala êa djuh drei. Snăn ñu. Yua anăn bơni ih lu, anăn, mơ̆ng leh ih dŏ ayŏng adei kơ mei anei ruă ruê kơ črông sai anei lĕ, yua dah ƀuh lu ayŏng adei ta dôk đing, lu ayŏng adei ta dôk nĕč pơkhač tơdruă. Anăn tơlơi anei ta nao tơlơi gŭm gôp, pih păng bruă kah ayŏng kah adei dôk, pih păng bruă. Pơ tơlơi ngă khua mtao lĕ, tơlơi rơngai, hăng tơlơi keh găl lĕ, ană ƀuôn sang ñu ruah kơ ta pô. Ƀu mâo pô hlei ôh ruah. Khădah ñu dôk pơ Mi dih, khădah dôk Việt Nam dih, kiăng ngă khua ta mơh. Pơ ană ƀuôn sang ƀu dôk jŭm ôh, sơbă tŭm ñu ngă khua. Dŏ anăn, ih kâo. Drei ksiêm drei thâo yơh. Ăt msĕ kơ dŏ nuê mơh, drei dlăng. Krah gŏ sang kâo anei. Kâo ñu pia có quyền msĕ si dưi lač. Ƀiădah krah ană yang ƀuôn kâo, kâo dưi lač mơh. Ih mă kâo yơh ngă khua. Ih khăp kâo yơh djŏ, kâo pô lač, bi ih dlăng amâo djŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn dŏ anăn jing, drei ƀuh, drei ksiêm, drei thâo yơh. Ñu ngă khua hĕ, ñu mă ngă khua hĕ, dŏ anăn do dân bầu kơ ană Yuăn leh. Ƀuôn sang ruah ñu. Ƀuôn sang dlăng djŏ bruă ñu ngă. Ñu thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn, ñu thâo guôm ŭp, ñu thâo khăp čiăng. Leh djŏ bruă ñu gui brei jih, msĕ si drei bi hmô knuê anăn. Pô anei jing. Kâo mă lač anăn hŏ. Ñu ka truh mục sư ôh. Ƀiădah ih lač kơ ñu, ih ăl kơ ñu, ñu tlao hĕ. Ñu blŭ jăk mơai mơh ñu anăn, ih amâo thâo ăl kơ ñu ôh. Bi mnuih jing mục sư, mâo bằng mục sư, ka ih lač ôh. Ñu ngă msĕ si ñu lač kâo thâo čĭk, kâo thâo čăm, kâo thâo biêng. Ñu amâo thâo khăp ôh, năng klei ih mă dưm ñu, ñu rŭng ñu rai. Snăn jing ăt dưi nao dŏ ka jing mục sư dih. Snăn mơh, găp anei pul ah. Dŏ ƀuôn sang ruah, dŏ ƀuôn sang khăp pô anăn yơh ngă khua. Drei ƀuh kơ Ukraina, ông Zelensky, ñu ya ngă hài hước đuč ñu dih, ca sĩ đuč. Amâo djŏ mnuih knhâo bruă ƀiădah ƀuôn sang ƀơ̆ng ñu, mgơ̆ng ñu, ñu ya ngă. Arăng dưm ñu leh. Snăn mơh anei, anak Đêga ta đăm bi čăk. Wăt tơdah drei ƀuh hŏ, Aga tŭ, Wa Mčăm tŭ, Phêč tŭ, Hbiăp tŭ, sĭt si ƀuôn sang khăp leh. Diñu yơh. Wăt tơdah diih čiăng nao mŭt, diih čiăng nao tŭ, arăng amâo brei khua ôh, arăng amâo brei wĕ, arăng amâo brei phiếu, ih amâo thâo mŭt nhà tăng ôh. Djŏ mơh, snăn ñu dŏ anăn. Găp anei jih pul. Arăng ƀuh mnuih khăp čiăng kơ yang ƀuôn sĭt, mnuih lŏ kơ djuê ana sĭt, mnuih knhâo sĭt, bruă sĭt, truh sĭt, pô anăn yơh, arăng srăng tĭm. Tui si kâo mĭn, tui si kâo ƀuh, snăn wa. Anăn, bơni ih lu anei hlâo bi mông leh, kâo pap ñe mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang mâo mnĭt mông tơ ayŏng adei kmei tlaih čŭn, hăng klei ruă ruê kơ tlei hdĭp ƀuôn sang ta dôk čang hmăng, leh tlei hdĭp ƀuôn sang ta dôk đing, dôk hil nĕč ta dôk. Yua anăn tlei ih ƀuh leh kơ bi păng ñu yua chiến trường quốc tế tui kơ wa ñu mâo ră leh. Anăn mông anei mâo mnĭt mông mei pđung đĭ Dega News kơ ană ƀuôn sang ta.